moram pitati što imate na sebi. Mi smo vas naime sasvim zasluženo stavili na listu najbolje odjevenih Hrvatica, što vi svakako jeste. Pa vas molim da podijelite sa gledateljstvom što ste odjenuli večeras. Pa ja malo sam zaronila u svoj ormar i imam hlače Westwood, imam ovaj dio iz Vile Shop iz Gajeve i od moje Medihe iz Sarajeva ovaj gornji dio. Cipele Gulliver. Evo, veliki broj vaših djevojaka iz vaše agencije nosi reviju večeras. Koliko je teško to sve iskoordinirati? Dosta njih su mlade, ulaze mlade u taj posao. Koji je najbolji savjet uopće koji možete kao agentica i druga mama dati? Da, druga mama. Često sam druga mama, pa i profesorica i prijateljica i sve to pomalo. Pa ja ih savjetujem da budu sigurne, samouvjerene i prvenstveno da pokazuju modele, a ne sebe, jer to je svrha manekenstva. Dakle, da se vide modeli, ali opet vi modele pokazujete kroz sebe, kroz svoju energiju, kroz svoje samopouzdanje, kroz ono što vi nosite u sebi. Dakle, djevojke moraju biti opuštene, sretne, zadovoljne, malo onako, ajde recimo, ne drske, ali malo u energiji bezobrazne, pa će onda biti, izaći će iz njih energija sigurnosti. To su uvijek negdje moji savjeti. A imam ih dosta večeras i baš se ponosim svojim djevojčicama. Evo, vi ste agentica dvije trenutno najuspješnije manekenke u svijetu, dakle hrvatske manekenke, Kristina Šalinović, Valerija Šestić. Kako ste zadovoljni razvojem njihovih karijera? Evo, danas sam vidjela, Kristina je izašla u Muse magazinu za proljeće, veliki editorijal. Pa gledajte, Ana Gojanović i ja, otkad smo se udružile, nekako ide nam zajedno, nadopunjavamo se, ja pokrivam hrvatsko tržište, ona više manje vanjsko tržište i ponosni smo na Kristinu i na Valeriju izuzetno. Kristina je napravila nešto što je povijesno, ona je izašla, već u 4 Voga je imala editorijal, a na jednom je bila i na naslovnoj stranici, a uskoro ćete vidjeti još jedan, ne smije se unaprijed ništa govoriti. Mala ekskluziva. Da, mala ekskluziva, nadamo se da će biti isto tako jako atraktivno i zgodno. A Valeriju čeka velika karijera, ona ima tek 16 godina, sad je konačno napunila te godine, može raditi punom parom i nadam se da će isto tako osvanuti na mnogim glamuroznim i revijama i važnim modnim editorijalima, tako da se nadam da će uskoro doći i kod nas. Evo, samo još da vas pitam na brzinu, koga ste došli vidjeti večeras, neka revija koja vas je posebno zanimala? Pa da sam bajer. Dobar dio kolekcije od Ricov bi završila kod mene. Došla sam pogledati, jako me zanima šta će dvojac Mrvoš Ogi napraviti. Mislim da bi to isto moglo završiti u mom ormaru, barem u mislima. I ugodno me iznenadila opet Dojčinović. Mislim da je zadržala svoje stare mušterije, a da će dobiti pokoju novu. Komplimenti. Tihana, hvala vam najljepša, želim vam ugodan ostatak večeri. Molim, hvala i vama na tome da ste mi dali da nešto kažem. Metronet, telekom nove generacije. Evo, ja sam u najljepšem društvu na svijetu. Kraj mene je prelijepa Ljupka Gojić-Mikić. Ljupka, dobro večer. Dobro večer. Evo, vjerojatno sve zanima. Što imaš na sebi večeras? Svašta. Cipele su? Neki miks. Cipele, Alaja. A ovo sve ostalo je Rick Owens i Winter Kate. Evo, čuli ste. Dakle, uvijek si na listi najbolje odjevenih Hrvatica. Koliko uopće promišljaš oko odjevnim kombinacijama prije nego što izađeš iz kuće? Pa ja u biti do nedavno nisam imala taj problem, ja bi se sredila u roku 5 minuta i izašla van, pogotovo zato što se ni ne šminkam, pa onda je to vrlo jednostavno. A od kad imam viša kila, to traje, znači samo zbog kila. Evo, jako je uspješan tvoj brand Jolly Petit. Kako si zadovoljna s razvojem brenda? Vidim da je jako popularan, širi se djevojke, dosta djevojaka na ulici sam vidjela kako nose majice i haljinice s tvojim potpisom. Pa ja sam sretna, ide odlično, pogotovo za ove današnje vremena u Hrvatskoj ide super. Ja sam sretna zato što svaki put napravimo nešto novo, to jesu curice, uvijek će biti curice, ali nekako ih smanjujemo. Pa ja se nadam da bi uskoro mogli lansirati uz curice još i odjeću bez njih, a eto, mi smo komercijala koja želi biti pristupačna svima.
Samo da te pitam, jesi nekoga posebnog došla vidjeti večeras ili? Došla sam najviše zbog Aleksandre Dojčinović. Ljupka, hvala ti lijepo, želim ti ugodnu večer. Hvala tebi.